Enne veel, kui ma videoga alustan, ma tahan tänada kõiki neid inimesi, kes saatsid mulle erinevaid valeuudiseid ja mingid kummalise linke seoses koronaviirusega, mida nad on näinud sotsiaalmeedias. Ma kutsusin inimesi üles Instagramis, et palun saatke mulle, ma tahan video teha. Ma sain väga palju asju, väga palju linke sain, väga palju oli kordusi, mida ma loomulikult ootasin. Mõned neist said ka videosse sisse, mõned asjad jäid välja lihtsalt sellepärast, et kas nad olid liiga absurdsed, et nad ei sobinud sellesse kompotti, mida ma üritasin nagu kokku panna. Mõned asjad jäid välja, mõned asjad said sisse, igal juhul suur tänu teile, aga hakkame lahkama. Koronaviirus on tegemas ümbermaailma reisi ja erinevate riikide valitsused siis käituvad vastavalt vajadusele, mõni karmimalt, mõni mitte. Eesti ei erine, meil on ka eri olukord, meil on keelatud suuremad rahvakogunemised, inimesed peavad olema kodudes, kätepesu ei ole enam hea tava, vaid põhimõtteliselt kohustuslik tegevus iga päev, mis ei ole otseselt suur probleem. Teatrid pandi kinni, kinod pandi kinni, te kõik teate seda. Aga kui inimesed panakse kõik koju kinni, või mitte nagu sundkorras, aga ideeliselt, et püsige kodus nii palju kui võimalik, siis lõppude lõpuks juhtub ikkagi see, et mõnedel inimestel saab kodus tegevus otsa ja siis nad otsivad endale väljundit, mis tähendab seda, et internetis on seda juba hea näha, kus siis vihased netikommentaarid on oluliselt vihasemad, kui nad olid enne. Mõttetu info, see ei peegelda reaalset olukorda. Kui jätkub inimeste ringi töllerdamine, siis varsti on sajad haiglates. Kallis valitsus, kas sa ikka tead, et haiglates pole piisavalt arste, personali, aparatuuri, et pidad selle koormusele vastu ja mahutada kriitilised haiged sinna? Sest need tuleb iga päevaga juurde. Tuleb peatada inimeste liikumine ja kohe. Kõik tuleb kinni panna. Minge välja ja vaadake, kui palju inimesi on mängu väljatel. Noorte puntid hängivad, vanad inimesed koos, poed on rahvas täis, kaubanduskeskused lahti, kas te olete pimedad või hoopis lollid, mida tolku te vaidlete, kes peab ennast testima saama, kui mitte midagi ei muutu. Ega need teste jätkugi, kui 8 nädalat ei tule liikumiskeeldu. Miks üks istub kodus ja 30 jalutavad ja vedavad kambakist aega? Millal tulevad reaalsed tegud? Liikumiskeeld kõigile 8 nädalaks. Võtke eesujuks Hispaania, Prantsusmaa, Itaalia, UK pandi kinni. Ainult väikr Eesti ei suuda tärnki teha. Otsustusvõimetud ahvid. Ja siis loomulikult veel 2 nähtust antud olukorras. Üks on siis valeinfo, mis levib, nagu kulu tuli. Ja teiseks on igasugused kuradi aferistid, kes üritavad nüüd kriisi olukorras kiirelt natukene pappi kokku ajada. Nüüd esimesena võtaks käsile siis selle kõige markantsema valeuudise, mis läks nii kaugele, et peaminister pidi avalikult pressikonverentsil selle ümber lükkama. Ja valeinfo oli siis selline. Infoks, täna kell 16.00 pressiteade, Harjumaa plus Tallinn lõigatakse ära. Kaitsevägi teeb tee tõkiseid ilma mõjuva põhjuseta on täielik liikumiskeeld. Kella 16. alates rakendub ka alkoholimüügi keeld, et kellel pole, siis käbe ostlema. Nüüd see valeinfo levis nagu kulu tuli, inimesed jooksid kohe poodi, hakkasid alkoholi kokku ostma. Lihtsalt sellepärast, et mingi kuradi jobu otsustas, et ta hakkab kulu jutte levitama. Ja nüüd on erinevaid teooriaid selle kohta, et kus kohast see kuulujut sai alguse. Üks kuulujut, kuna see on ka kuulujut, eks ole, siis on selline, et keegi nägi teetöid ja järeldas sellest väga ennatlikult, et meil pannakse Harjumaa kinni. Mis on, jah, tõesti asi, mida mõtleb üks terve loogiline inimene, ei ole nii vä. Ja siis ta seda lolli järeldust jagas oma sõpradega ja nii edasi, aga meil on selles samas kuulujutust tegelikult ka selline versioon. No nii, see info pole veel avalik, aga homsest liikumiskeeld ja alkoholimüügi keeld. Linnast välja ilma mõjuva põhjuseta ei saa. Täna kell 16 peaks tulema pressiteade selle kohta. Kaitseliidust tuli inf. Ehk siis sama kuulujut, aga juba on selle sisu pisut varieeruv. Et nüüd jaa, me võime rääkida sellest, et äkki nägi seda teeehitust siis kaitseliitlane, kes rääkis seda kaitseliidus edasi. Või ei näinud seda kaitseliitlane, aga tema sõber oli kaitseliitlane, kellele ta seda edasi rääkis. Me võime siin välja pakkuda tõsiselt nagu mingisuguseid sadu erinevaid kombinatsioone, kuidas see asi lõpuks jõudis sinna pressikonverentsini välja, aga fakt on selles, et kes nägi, mida nägi, millal nägi ja kus kohas ta nägi tegelikult kuni pressikonverentsini me ei teadnud. Et põhimõtteliselt me võime pakkuda erinevaid variante. Fakt on see, et see on tegelikult see kõik oli täielik folkloor. Mis nüüd ei ole folkloor, on see, et politsei ja piirivalveamet on teinud tegelikult praeguseks hetkeks kindlaks,
kes see seda kuulujutu alustas ja on temaga selle teemal ka juba suhelnud. Ja üldse lisaks sellele tasub ikka nagu loogiliselt mõelda ka enne, kui sa jooksed suure kuradi hurraaga poodi, et ostad viina kokku, sest et see keelatakse ära. Nüüd esimene asi. Pressi teade pidi kuulujutu kohaselt olema kell 16.00. Ehk siis see on tund aega enne tööpäeva lõppu. Kuidagi väga kummaline aeg anda inimestele informatsiooni pressiteatega. Teine küsimus. Kas siis Tallinn pannakse ka kell 16.00 kinni või enne tööpäeva lõppu? Mida teeb riik nende inimestega, kes töötavad Tallinnas, aga nad ei ela Tallinnas? Mis nendest inimestest saab? Nagu pikemas perspektiivis ka. Ja nüüd küsimus. Esimene sõnum ütleb seda, et alkomüügi keeld rakendub kell 16.00. Ja see teine versioon kuulujutust ütles, et alkoholimüük rakendub homsest. Millest tekib selline erinevus? Kui valitsus ütleb, et homsest, siis vallandub ju paaniline kokkuostmine. Ja see on viimane asi, mida riik tahab sellepärast, et see suurendab nakatumisohtu inimestest, sest et nad kõik jooksevad fucking poodi viina ostma. Täpselt samamoodi oleks see loll anda pressiteatega inimestel märku, me tunni aja pärast keelame alkomüügi ära, sest et siis lähevad need inimesed, kes ei ole tööl poodi. Et see on igati pidi täiesti idiootne kulujutt. Nüüd teiseks, mis kuradi moodi suudetakse tagada terve harjuma tõkestamine? Kujutage ette seda suurt ressursikulu, mis selle peale läheb. Et kui ma oleksin täiesti juu täis, see ei oleks siis ka minu jaoks loogiline nagu. Ja kolmandaks, miks on vaja ära lõigata Harjumaa ja Tallinn, aga mitte Võrumaa, sest et Võrumaal on ka sitaks palju nakatunud. Et järgmine kord, kui te saate mingi sellise kummalise kuulujutu, siis nagu istu maha, mõtle 5 minutit, kas see on loogiline ja siis tee oma otsus. Mitte ära kohe jookse kuulujutu peale, nagu ära ole idioot. Kuna kõik inimesed tahavad õudselt aidata ühte teist sellisel kriisiperioodis, siis kibutakse jagama Facebookis igasugust mingisugust veidraid viise, kuidas sellest haigusest vabaneda. Ja üks, mis minu isiklik lemmik on, on see, et kuna viirus sureb ära 60 graadises kuumuses, siis minge sauna. Kallis inimene, saunas ei tõuse sinu kehatemperatuur läbi nisti 60 graadi peale. See, et sina oled 60 graadises kuumuses, ei tähenda, et sinu sees on kõik asjad 60 graadi. Mõtle korraks, kui kõrge peab olema inimese palavik, et ära sureks. Nagu palun tule maa peale tagasi, ära ole idioot. Ja nüüd selline info, et mine sauna ja ma ei tea, joo pits viina ja oled terve. Kõik need asjad ongi pärit mingisugustest Facebooki gruppidest, mis on ka nagu probleem. Mida täidetakse siis kriisi ajal just nimelt sellise infoga, millel puudub absoluutselt igasugune väärtus, või siis sellise infoga, mis on hästi emotsionaalselt laetud, või siis isegi mitte nagu info, vaid lihtsalt mingid emotsioonipursked, millest keegi loeb välja mingisuguse info ja ongi kõik. Et selles mõttes siiamaani on inimesi, kes ütlevad seda, et grippi sureb rohkem inimesi ja et grippi suremus on oluliselt suurem, kuigi praegusel hetkel me oleme selles faasis, et selles viirusesse nakatunud ja haigestunud inimeste suremise protsent on üle 4%, mis on suurem tegelikult kui gripil. Ja selle asja nagu hirm selle taga on see, et grip on tuntud haigus, selle vastu on võimalik vaksineerida, aga meie tore SARS-CoV-2 viirus, mis praegu levib, on tegelikult, me ei tunne seda viirust nii hästi, meil ei ole vaktsiini ja selle jaoks on sellega on raske võidelda, sellepärast me isegi ei tea, kas see tuleb lainena kunagi tagasi, nagu grip seda teeb, või ta on ühe korra ja siis me saame tõst jagu, või hakkab see ka lainena käima, või ta jääbki. Et nagu see on see põhjus, miks inimesed on selle pärast ka nagu nii-öelda hirmul tegelikult. Ja siis selline info, et oh, see ei ole tegelikult nii hull ja tegelikult mine sauna, selle asja probleem ongi see, et selline info läheb koos päris infoga mingil hetkel kuskile Facebooki gruppi, siis ta hakkab seal suletud gruppist hakkab seal hauduma ja siis ta hakkab seal moonduma, lisandub folkloori ja siis ta liigub sealt edasi kuskile järgmisesse gruppi juba moondunud kujul ja siis ta moondub seal ja siis ta lõpuks jõuab kuskile välja. Ehk põhimõtteliselt on selline olukord, et keegi näeb, et põõsas väriseb, kahiseb natukene
Ja siis ta läheb räägib sellest esimeses grupis. Esimese grupi järeldus on see, et põõsas oli hunt. Siis läheb see järgmisesse gruppi, kus on järeldus, et põõsas oli 10 hunti. Ja lõpuks on meil uudis kuskil, keegi räägib, et Vabariigi valitsus peab ütlema. Fakt on selles, et põõsas ei olnud 1000 hunti. Nii et selles mõttes, kui te külastate neid gruppe, siis nagu ikkagi jälle kutsun üles, ära ole idioot. Eesti Päevaleht kirjutas nüüd alles hiljuti ühe artikli, kuidas suleti üks Facebooki gruppi siis, mida juhtis selline inimene nagu Jaja Shivani Kraht. Ja Shivani levitas siis inimestele oma gruppis valeinfot, näiteks oli seal ka see sama info, sarnane info, kuigi vist tegelikult jällegi siis nagu Jaja poolt kuidagi, kas see idee tuli temalt, ei tea, igal juhul ta levitas ka seda infot, et Eestis suletakse linnade vaheline liiklus, ehk siis nagu kraad kõrgem probleem. Siis ta rääkis sellest, et mismoodi Helsingis piserdasid kahtlased helikopterid õhku kahtlast mingisugust keemiat. Ja nüüd kuna Shivani ise natukene peast kohtlane inimene, siis loomulikult postitas ta kohe Facebooki, kui tema see Facebooki grupp, kus ta need valesid levitas kinni pandi, et see on märk sellest, et tema grupp kinni pandi, see on märk sellest, et sõna vabadust Eestis ei ole, mis tähendab, et riigikogu tuleb saata laiali. Nüüd kujuta ette, et sa oled nii loll inimene, et sa ajad oma vahel segi kaks väga erinevat asja. Üks on Facebooki platvorm ja teine on Eesti Vabariigi õigusruum. Mõtle nüüd natukene. Kui Eesti Vabariik keelustab näiteks, ma ei tea, kassipildid, Eesti Vabariik keelustab ära kõik kassipildid, siis Eesti Vabariik ei saa nõuda Facebookilt, et nemad kõik kassipildid oma saidi pealt ära korjaksid. Selle otsuse teeb lõppude lõpuks Facebook kui institutsioon. Seda ei saa nõuda Eesti Vabariik. Eesti Vabariik saab läbi oma teenuse pakkujate Facebooki ära blokeerida, niimoodi, et mitte keegi ei saa Facebooki. Aga Eesti Vabariik ei ole, Facebookis ei ole kohal mingisugune Eesti Vabariigi parlament või mingisugune, nagu Facebooki platvorm ja Eesti Vabariigi õigusruum on kaks eraldi asja. Ja sellest tulenebki nüüd see tõsiasi, kuhu ma tahtsin jõuda, et tegu ei ole tsensuuriga. Tegu on sellega, et Facebook modereerib ja kureerib, milline sisu on lubatud nende platvormil. Ma palun tõsiselt tutvuda Shivanil siis Facebooki kasutaja tingimustega, mis ütlevad selgelt, et Facebook ei luba edastada sisu, mis on ebaseaduslik, eksitav, diskrimineeriv või kui see on pettus. Shivani, sa ju tead, need on ju kõik need asjad, millega sa üldiselt tegeled. Harju maakohus ju 2014. aastal mõistis su isegi tingimise vangi pooleteiseks aastaks. Mõne selle asja pärast ei olnud nii vä. Ja nüüd, kes siis veel ei tea, siis praegusel hetkel Shivani tegeleb sellega, et ta värbab inimesi sellisesse sekti nagu elused inimesed, mille modus operandi meenutab mulle väga scientoloogiat, sest et elused inimesed või siis common law court, kuhu alla inimesed ennast registreerivad, nad koguvad inimeste isikuandmeid, kui sa sinna registreerud, sa pead panema sinna sisse enda andmed, sa pead sinna sisse panema oma vanemate andmed, mis on inimestele kergesti kätte saadavad, mis on hästi veider, sellepärast, et valitsus jälgib sind ja kõike seda ja siis nad ise teevad täpselt seda sama ja inimene, kes ennast registreerib, on nii loll, et ta ei saa sellest aru, miks kõike need andmeid vaja on nagu. Ja siis neil on mingi oma kohtusüsteem nagu sektile kohane, aga põhiline asi on loomulikult ei midagi muud kui raha. Sest et lisaks sellele, et see sama leht kogub mingisugused annetusi ja asju, siis Shivani ise on ka siukene lõptaseme soolapuhuja, sest et ta pakub inimestele erinevaid igasugused holistilisi teenuseid, igasugused kursuseid, mille eest ta küsib sitaks suurt raha ja mis kõige tähtsam, kui sa oled selle sekti liige, siis nad usuvad seda, et kui sa kuulud mingisuguse common law alla, siis sul on õigus esitada inimestele hinnakiri, kui sind tülitatakse või kui sinust räägitakse. Eesti Päevaleht, kes tegi artikli kogu sellest suurest hunniaast, nemad said hinnakirja Shivani käest, et Shivani nõuab raha selle eest, et teda tülitati ehk siis täiesti ajuvaba.
Sest et nende arust on, põhimõtteliselt nende loogika on see, kui sa oled common law all, sa ei ole enam otseselt nagu Eesti vabariigi kodanik, vaid sa oled nagu, sa kuulud teise sellise iseseisva üksuse alla. See ei ole nali, see on päriselt, see on reaalselt, see on nagu ususekt. Nii et ma ei tea, Shivani, ma nüüd siin rääkisin sinust ja see video ilmselt tegelikult ka tülitab sind, ma kujutan ette. Ja võibolla isegi pahandab sellepärast, et sa oled minu silmis lihtsalt üks vastik valetaja varas ja petis. Nii et ma jään ka su hinnakirja ootama. Saada. Ma tahan seda näha ja ma arvan, et minu jälgjad ka. Ja nüüd loomulikult me ei saa jätta mainimata siis igasugused vandenõuteoreetikuid, kes oma idiootsed sitta netis levitavad ilma igasuguse pidurita, sest et noh, neil on selleks õiguseks ole, aga see on ikkagi kurb, et inimesed on, mõtlevad nii või ma ei tea. Et parim näide on loomulikult meie enda siin kohalik Alex Jonesi ja Infowarsi väike tita väike nagamann nimega Vangla Planeet, mis põhimõtteliselt propageerib seda, et COVID-19 on globaalse eliidi biorelv. Pohui, et see koronaviirus on liiga nakkav esiteks, ta on liiga väikese suremusega ja ta on liiga globaalne, et olla biorelv, aga pohui, kurat, kui Vangla Planeet ütleb, et see on biorelv, siis järelikult see on biorelv. Aga kui sa oled juba Vangla Planeedi lehel, siis ära unusta osta nende veebipoest Infowarsi Brain Power toidulisandit, mis maksab 54 eurot. Ühes purgist piisab 18 päevaks, ehk siis 3 eurot päev. Väärtus, mis sugune. Otse loomulikult ei ole Shivani ja Vangla Planeet, need ei ole ainukesed afferistid, kes siis kasseerivad nüüd raha sisse suure kriisi ajal. Need inimesed on loomulikult veel. Jaanika Veski näiteks on tagasi ja nüüd ta järjekordselt ütleb seda, et MMS on lahendus ja MMS ravib koronat. Nimelt esines Jaanika siis Telegrami podcastis, kus esitati mitmeid väga julgeid väiteid. Näiteks Hando Tõnuma ütles selle seda, et neil on ravim olemas. Ta ütles, et see COVID-19 on suuremasi kui 9-11 ja siis ütles Jaanika Veski, et inimese keha on vesilahus, mis ei ole tegelikult, tõsi, inimese keha ei ole vesilahus, on väga kompleksne ainevahetuse süsteem, mis peab olema keemilises tasakaalus, aga nimetada seda vesilahuseks on teist idiootne. Aga nüüd paha lugu on sellega, sest et ma nägin seda podcasti ja kui ma hakkasin nüüd selle sama video jaoksin panema materjali kokku, siis selleks ajaks oli Telegram selle podcasti episoodi teinud YouTubes privaatseks, et mul ei ole praegu ligipääsu sellele videole, et näidata neid julgeid väiteid. Ehk siis kui te mida ei usu, siis ärge uskugi mind. Aga ja kus juures Telegrami veebi väljaandes oli ka tehtud muudatus. Ja selle artikli pealkiri praegu on Telegramis üsna kahtlane. Nimelt ütleb pealkiri, et MMS teeb viirustele 1-0, kas ka koronale. Ja ma nagu mäletan seda, et selle artikli pealkiri ei olnud selline. Selle ei esitatud küsimust, vaid öeldi otse välja, et MMS ravib koronat. Ja vaat nüüd on see koht, kus selle sama artikli puhul on väga hea vaadata. Selle artikli siis URL-i, ehk siis seda linki, mis peidab endas artikli originaalset pealkirja. Nii et jäite vahele raisk. Siis on meil üks väga tubli eestimeelne mees, kes kutsub hoolimata nakkusohust inimesi massaaži, kuid loomulikult on tal väga korralik ettevaatus abinõu, et mitte seda nakkust levitada. Kõigepealt, kui klient tuleb mul sisse, ma teen talle ühe kiire testi. Mul on mask ees, ma teen kiire talle testi. Kontrollin tema kopsud üle, kuidas tema kopsupidagusega mu lood on, et kas hoiab see ees, tekib köha või ei tekib köha. Praegusel hetkel on tegelikult tehtud üsna kindlaks see, et inimesel ei pea olema sümptomeid, et olla viiruse kandja, mis tähendab seda, et see kopsukontroll ei aita mitte sittagi, sellepärast, et võibolla sul on viiruse kandja, kes ei ole sümptomaatiline. Aga mind ajab nagu eriti närvi see, et ta nimetab seda massaaži anti-COVID-19 viiruse massaažiks. Keeleliselt on see juba mööda lause, et siis anti-COVID-19 viirus või COVID-19 viirus. Aga kõige tähtsam on tegelikult see, ma saan aru, mida sa mõtled ja seal on juba probleem. COVID-19
ei ole viirus. COVID-19 on haigus, mida tekitab viirus, mille nimi on SARS-CoV-2. See võiks olla inimestel nagu selge. Ja lisaks sellele, antud hetkel puudub igasugune info, et immuunsuse tõstmine garanteerib justkui seda, et sai nakatu. Sellel see ei aita. Nii et unustage see ära, ma saan küüslauku, siis see viirus ei jää külge. Puudub absoluutselt igasugune info ja tõestus, et see tegelikult aitab. Et see, et ma lähen teen massaasi, mul on immuunsussüsteem tugevam, see ei aita. Aga õnneks on Aivo see eest ilusasti öelnud selles samas postituses, et kes tahab, see usub. Nii et pohvi, lähme kõik massaasi, fucking kuradi joloraisk. Aga kui sa tahad tõsiselt minna massaasi ja sa ei tea, kas sul on see viirus või sul ei ole see viirus, siis õnneks tuleb appi nõiteha. Ja nõiteha on siis väga lihtne, sa lihtsalt helistad ühele numbrile, tasulisele numbrile, otse loomulikult, muidu ei oleks mõte, et sukust businessit üldse üles panna. Sa helistad ehale ja eha küsib sinu käes sinu eesnime tähed ja ta küsib sinu sünni kuupäeva. Ja siis selle kahe infokillu abil siis ta ütleb, kas sul on koronabakter või sul ei ole. Võibolla panite tähele, et ma tegin suure numbri, et COVID-19 on haigus, SARS-CoV-2 on nüüd see viirus, nüüd sa ütlesid koronabakter. Just nimelt, seda nimelt sellepärast, et Delfi katsetas, helistas ehale ja siis eha ütles Delfi ajakirjanikule, et tõepoolest sul on koronabakter, kuigi see ei ole bakter, vaid viirus. Palun ärge helistage mitte mingil juhul ehale, sest et eha on soolapuhuja, see ei ole päris abi, ärge olge palun idioodid. Aga ma tegelikult veel selle viirusbakteri teema juurde tuleks tagasi, sellepärast, et nagu fucking postimees raisk. Ma saan aru, raha on vaja. Ma saan aru, et sisuturundus on hea viis, kuidas teenida natukene lisaraha, et oma lehte nagu elus hoida. Aga äkki, kas on võimalik selline asi, et te nagu panete inimese tööle, kes modereeriks seda paska, seda sisuturundust ka või? Sellepärast, et sorry, mis asi see on? Bakterite neutraliseerimise aine 74% etanool. 74% etanooli neutraliseerib kõik enam levinud bakterid, kaasa arvatud koronaviirusest tuntud bakteri. Koronaviiruses tuntud bakteri. Are you sure about that? Ja nüüd jagan ma teiega siis esimest koronasaasta, mida mina nägin. Mis see sattus minu uudiste voogu ka. Nimelt veebileht valguslapsed.com jagas mingit kuradi hobuse unenägu, kus oli kirjas siis selline lollus. Uued viirused on targad. Nad reageerivad inimese meelelaadile ja sisemisele seisundile ning vastavalt sellele toimuvad kehas reaktsioonid. Mitte kunagi varem pole olnud häälestus, sisemine meelelaad ja kehaline häälestus iseenda ja ümbritseva maailma suhtes nii tähtis kui praegu. Ja siis lehel räägitakse edasi sellest, et kui sa oled armunud, kui sa armastad, siis sa oled immuunne, et ei ole vaja juua MMS-i, ei ole vaja minna kuskil massaasi, lihtsalt armasta teisi inimesi ja kui sa neid armastad, siis sa oled immuunne. Ja üldse sorry, öelda, et viirused on targad, on täiesti idiootne, sellepärast, et viirustel ei ole aju. Noh, ja tõesti, jah, kui sa oled väga tugevas stressis, siis sinu immuunsussüsteem võib nõrgeneda. Aga see ei tähenda seda, et viirus on tark. See tähendab seda, et sinu immuunsussüsteem on nõrk. Väga erinevad asjad. Noh, ära ole loll, palun. Aga kui sa oled juba valgus laste kodulehel, siis ära unusta osta endale nende veebipoest intuitsioonitreenimise kaarte, mis maksavad 45 eurot. Nende kaartidega saad sa treenida oma selgelt nägemist ja loomulikult toetada Eesti soolapuhujaid ja nende vastikud idufirmat. Kas te tahate mitte nakatuda? Sobib. Peske käsi ja püsige nii palju kodus kui võimalik. Ja selle asemel, et võtta oma info mingisugusest kuradi suvalisest Facebooki grupist, kus mingisugune vale nimega tüüp ütleb sulle, et mis nüüd kõik sind ja Eesti riiki ees ootab ja siis ütleb, et ma ei tea, valideerib oma infot sellega, et tema ema lehma lellepoeg töötab kuskil ministeeriumis. Selle asemel
ma annan äkki mõned infokanalid, mis on nagu adekvaatsed, sobib. Näiteks, politsei- ja piirivalveametil on olemas oma Facebooki lehekülg, kus kohas on info. Eraldi Facebooki leht on siis olemas ka Põhjaprefektuuril, eraldi leht on olemas Lõunaprefektuuril, kui sellest on vähe, politseil on oma Twitter ja politseil on ka oma Instagram. Ja kurat võtaks, politsei on avaldanud ka eri olukorra teema veebi, kus kohas on infot piisavalt. Siis võite minna valitsuse kodulehele. Siis kurat, ERR-is Novaator on teinud täiesti adekvaatse korduma kippuvate küsimuste lehe, kus koha peal te saate infot. Ja loomulikult Terviseameti koduleht. Palun võtke oma info sealt. Võtke oma info otse allikalt, sest et see on kõige parem viis olla täpselt asjadega kursis, mitte registreerida ennast mingil idiootsel lehel ja siis öelda, ma olen nüüd common law all ja minust ei või enam rääkida. Siin on hinnakiri, kui te mind mainite, see on 1000 eurot. Nagu ära ole idioot. Ja nüüd sina, kes sa ütled, et ma olen kinni maksud vale uudis ja et ma olen mingi agent ja mida iganes, siis arvesse sellega, tegelikult vaata, see video ei olegi sinule. Eks? Sind ei ole võimalik niikuinii ümber veenda, sellepärast, et sa oled veendunud selles, et riik kogu aeg valetab ja sa oled samal ajal veendunud, et see suvaline inimene, kes on võibolla istunud kinni kelmuse eest, et tema räägib tõtt, ja sa tema jutus ei kahtle, aga riigi jutus kahtled, siis see näitab seda, et noh, probleem ei olegi minus, probleem ei ole riigis, probleem on sinu arvuti tooli ja monitori vahel, kui sa seda arvutist vaatad, seda videot, saad aru. Kuidas on võimalik see, et sa ütled, et see meediakanal ei ole nagu adekvaatne, see ei ole õige ja siis see teine, ilma igasuguse teaduslike allikateta infokanal, et sa selles ei kahtle, kuule, nagu ma olen mitu korda öelnud, ära ole idioot, eks? Ja siis kõik need kloorijoojad, kes ütlevad, noh, mul on, öeldi minu kloorijoomise video all, et mul on silmad all mustad ringid siin, mul on siin mustad ringid, et see näitab, et ma olen mürke täis. See ei ole päris tõsi, minus on mürki küll, ja, et ilmselt see on sellest. Mul on ainult üks mürk ja selle nimi on skepsis. Et ma lisan videoselgitusse ka linki siis pealtnegija loole, mille pealtnegija tegi siis ka valeuudiste levikust nüüd siin korona ajal. Tasub vaadata, palun vaadake, väga hea lugu on. Aga kui sa juba minu kanalil oled, siis ära unusta osta minu veebipoest endale No Homo Cruise, mis maksab 10 eurot. Sa saad selle seest juua, mida iganes sa tahad, isegi MMS-i, kui sa piisavad lollakas oled. Ilmselt on targem saad seest kust juua, sellepärast, et see on võibolla isegi tervislikum kui MMS, aga no mine tea. Ma soovin teile kõigile head tervist, peske oma käsi, olge ettevaatlikud, püsige nii palju kodus kui võimalik, ootame kuni see eri olukord saab läbi, ootame kuni viirus ära kaob ja mis kõige tähtsam, ärge olge idioodid. Tšau!